gyntaf gyd, Laura, llongyfarchiadau mawr. Beth mae'n olygu I ti gael wneud y goron? Wel, I fod yn onest, mae wedi bod yn faint enfawr I gael cyfle I greu y goron i'r Eisteddfod, a dwi wedi mwynhau bob cam o'r broses. Ers dod yn gemydd, mae wedi bod yn uchelgais I mi, a dwi wedi bod yn ffodus iawn ac mae wedi bod yn pleser gweithio gyda Prifysgol Caerdydd. Yn y briff, roeddwn ni'n chwilio am dystiolaeth o rhywbeth sy'n adlewyrchu gwerthoedd y brifysgol, yn arbennig cynnyladwyedd ac arloesedd. O'r dechrau oll, roedd gweledigaeth clir gyda Laura. Pan wnaethon ni gwrdd â hi tro cyntaf a gweld I chynllun, roeddwn ni'n gwybod mwy na lai sut oedd y goron yn mynd I edrych. Mae lawer o waith wedi mynd mewn I creu goron a dwi wedi defnyddio lawer o technegau hefyd. Enghraifft, dwi wedi ymosod dros 6 dan o pren mewn i'r arian, felly dwi'n am ei fod wedi cymryd dros 300 o oriau o'r ddyluniad cyntaf i'r coron gorffenedig. Waw, tipyn o waith felly. Tipyn o waith ydy. Chris, what has it meant to you to be chosen to make this year's chair? Well, it was a great honour to be making the 2018 National Eisteddfod Chair, and I'd just like to thank St Fagin's Museum for commissioning me, really. Gan bod amgueddfa Werin Cymru Syfagan yn dathlu pen blwydd Lenin 70 oed, o'n eisiau rhywbeth Cadair gyda cynllun falle sy'n gweddi i'r amgueddfa yn cysylltu mewn rhyw ffordd, falle yn cael ei ysbrydoli gan y casgliadau gyda ni. Hefyd o'n i'n awyddus bod rhan o'r Cadair yn cael ei chreu yn yr amgueddfa ei hun, a felly dath Chris I ddangos ac I rhannu'r broses o greu y Cadair gyda'r cyhoedd am ambell I ddiwrnod, a mae hwnna'n rhywbeth oedd yn llwyddiant arbennig fi'n meddwl ac tro cyntaf yn hanes creu y Cadair iddo fe ddigwydd. Well, it took about 3 months to make the chair, so I would start the chair and then stop and wait for the workshop and then do a day there, which I really enjoyed, to be honest. It was nice to meet the public and show them what I was doing. Ni'n bles iawn, mae'n hyfryd I weld sut mae rhywun wedi gallu clymu y casgliad, dod ag elfennau at ei gilydd, ond creu dehongliad gwbl fodern mewn Cadair, a da ni'n hynod o falch.